أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀай сан лераме бусулба вежарий, йижарий. Тахана суна сайн къоме вистхила лиънера. Суна тахана лиънера хӀара къамел вайна юкъе дилла хир вацара техьа аьлла ойла еш верг. Хир вацара техьа аьлла пайда оьцуш верг. Хир вацара техьа аьлла само еш верг. Тахана суна дийца лиънера вай Нохчийчохь, вай бусулба нахана юкъахь даьржина долу фитнах лаьцна а, зуламах лаьцна а, эрчалла а, боьхаллех лаьцна а. И хӀун ду хьуна аьлча, и хӀун фитна ду, и хӀун эрчалла ю? Тахана вай нахана юкъахь яьржина йолу боьхалла, эрчалла ю иза, боьха дерг, ирча дерг даржадар ду иза. АллахӀ Дала аьлла, Ша бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг, ирча дерг даржо лууш болчарна Ӏазап лур ма ду. Дуьненахь лур ду царна Ӏазап Ша, эхартахь лур ду Ша царна Ӏазап. Хьовсийша, шинне меттехь даим хин долу эхартахь а, цхьана ханна долчу дуьнен чохь шинхьа АллахӀ Дала Ша Ӏазап лур ду боху бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг а, ирча дерг даржош болчарна. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, тахана вайна юкъахь, вай нахана юкъахь гӀараяьлла, вайн массарна а вевзаш ю иза, WhatsApp олуш, интернет чухула суьрташ, видеош, кхин цхьа запись переслать еш, массо а дуьнен чохь яржош. Цу чохь, алхьамдулиллахӀ, дика дерг, нийса дерг, ислам дино къобалдеш дерг даржош берш бу. АллахӀ Дала аьтто бойла церан. АллахӀ Дала шайн нийяте хьаьжжина бекхам бойла царна. Иштта вайн массарна го, хууш ду, оцу WhatsApp чухула ирча дерг, боьха мел дерг даржош нах бу вайн. Царна ца хаьа шаьш хӀун даржош бу. Шаьш окхун томан, оцун томан олий, и хӀума дӀасакхоьссича, эццахь чекхдолу моьтту царна. Цигахь хедаш ду моьтту царна и. ВаллахӀи, вайн кхетам бацахь а, вай наха ойла ца яхь а, иза доккха хила долу зулам ду шуна, доккха хила долу фитна ду шуна иза. Цигахь, хӀинца эцу чухула, эцу WhatsApp чухула эр ду вай, ахьа цхьа видеозапись, масалан, дуьйцуш там боцуш хета вайна, олучу хенахь, хьехар дарца, адам нисдаларца олуш дерг там боцуш хета вайна, делахь а и лелочу хенахь эхь ца хета вайна, эхье, бехке ца лору вай иза. Масалан, масал далор ду вай. Цхьана бусулба стагана АллахӀах тешаш, къематдийнах тешаш, ялсамане а, эхарт а, жоьжахат, массо а, элчанчий, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, оцуннах тешаш болчарна, масалан, цхьаннахь машен чохь делахь а, я кхечанхьа, миччанхьа иза делахь, стаггий, зудий гича, ирча дерг, боьха дерг лелош гича, зина деш гича, и телефон тӀе а яьккхина, и снимать йина телефон тӀе. Хьовсийша, ас тахана снимать йинарг, суна тахана карийнарг хьовсийша, аьлла, цо шен накъосташка, шайн бевзачаьрга дӀасавахьийтича, цара цунах самукъа а долуш, кхечарна дӀасавахьийтича, окхун томан, оцун томан аьлла, иштта, иштта дӀасаяржийча цо иза. Цара кхечарна дӀасавахьийтича, иштта цара шайгахула, иштта цхьаьнга, шинга, бӀаьнга, эзар нахе дӀаса ма йоьдий, массарна яьржаш гуш ю вайна иза. Массарна дӀагойтуш ду иза. Хьанна юкъахь даржош ду иза? Бусулба нахана юкъахь дӀасадаржош ду иза. Боьха дерг ду и дӀасадаржош дерг. И дӀасадаржадар бахьана долуш, АллахӀ Дала боху, Ша и даржош болчарна, и даржо лууш болчарна Ӏазап лур ду боху Ша царна, эхартахь, дуьнен чохь. Эхартахь Ӏазап дала вуьтуш вац, и дуьнен чохь луш ду цунна Ӏазап. АллахӀан шен дика хаьа, муха лур ду Ша цунна Ӏазап. Цамгар тохарца, я Ша и дӀасадаржийна долу боьханиг шен чу кхачийтарца, шен чохь йолу йишина тӀе кхачийтарца, я ненан йишина тӀе кхачийтарца. Цуьнан уггар лазаме, цуьнан уггар Ӏовжаме кхетар долччуьнга и кхин цуьнан чу кхачарца АллахӀа Ӏазап дан мега цуьнан. Иштта цундела ахь и дӀасахьуьйту, иза дӀасаяьржа. Иза дӀасаяьржича, хьо бусулба нахана юкъахь боьха дерг даржо лууш верг хуьлу, и даржош верг хуьлу. Цундела ахь и даржийна, хьо вайна массарна хаа ма хаьа валарах къайлавер волуш цхьа а вац. Валар хӀоранна тӀехӀуттур долуш ду. Массо а лийр волуш ву, АллахӀа иза аьлла ма-хиллара. Цундела хьо веллачул тӀаьхьа и ахь снимать дина дӀаяхьийтинарг, я кхечо хьуна хьаяийтина ахь дӀаяхьийтинарг, и хӀокху дуьнен тӀехь 100 шерашкахь дӀайодахь, иттанна бен и ца ялахь, иза хӀоранна хуьлуш долу къа хьуна къа хуьлу цунах. Хьо дӀакхелхча, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна цунах къа хуьлуш ду. Хьо цунах волуш вац. Ахь даржийна дела иза бусулбачу нахана юкъахь. Ахь боьха дерг, ирча дерг даржийна, АллахӀа хьуна цуьнца бекхам бийр бу. Хьо каш чохь волушшехь, хьо дӀакхелхина ву. Ахь йина кхин Ӏамал йоцуш, кхин бина ахь пайда боцуш ислам динанна. Цундела ахь и даржийна, хьуна АллахӀа бекхам бу боху ша. Дуьнен чохь бу боху, эхартахь бу боху. Вай цхьа жима ойла еш делахь, вай цхьа жима хьекъал долуш делахь, вайна хаа деза, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа вайна тӀебогӀу бала юхатоха. Цундела аса дехар до хӀора бусулба стаге, вай маттах, вай дуьйцучунах кхеташ волчу стаге, зуда елахь, стаг валахь, тахана башха дац, зударша а, стегарша а, массара а, телефон чу хьоьжуш, белар боьлуш дӀасадаржош ду иза. ХӀара гиний хьуна, важа гиний хьуна, дегӀ кхоссий хьуна, сехьа кхоссий хьуна, дӀасадаржош ма ду иза. Ирча дерг ду, боьха дерг ду. Вайн массарна деза ма дезара вайн. Вай син, вай Дала вай синош кхоьллинчхьана дуьйна, вай синош хьакховлучу хенахь дуьйна, вайн диканиг марздина ма ду. Вайн син деза диканиг. И диканиг даржар гӀоле дацара вайн тӀаккха. ХӀокху дегӀана, хӀора дегӀана хӀун деза? Ахь марздинниг деза цунна. Ахь диканиг марздахь, хьан дегӀо диканиг тӀелоцур ду цо, ахь вониг марздахь, диканиг цо тӀелоцур дац, вониг бен. Вайна хӀоранна ша дика хета, ша диканиг даржош ву ша, нийсонна тӀехь ву ша, ша ву-кх диканиг бохуш, ойла хуьлу хӀоранна. Амма ша къа дечу хенахь, къа латош ша, ша деш долу къа хӀумма а ца хета цунна. Амма къематдийнахь цуьнан Ӏаьржа бода хилла дуьхьал хӀуттур ду иза. Вайна тахана хаа деза, хӀора а лийр вуй хаа деза вайна уггар хьалха. Цхьа а дуьнен чохь валлалц, эхарта кхаччалц дуьнен чохь вуьсур волуш цхьа а вац. ХӀора дегӀ лийр долуш ду. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀакхелхина, кхиболу пайхамарш дӀакхелхина, ша мел волу стаг лийр волуш ву. ХӀара массарна хууш дерг ду хӀара. Шуна ца хуу бохург дац хӀара. Шу ца хууш ду, я шу сонта ду, я шу Ӏовдал ду, и дац лууш дерг. Лууш дерг хӀун ду? Диканиг алар, диканиг дийцар. Вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш ду-кх: «Хьайн ала диканиг дацахь, хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏайла хьо». Цул доккха масал дуй цхьаннена? Диканиг даржаде, лераме бусалба вежарий, йижарий, дита и фитнаш, зуламаш Ӏаддита.